Jessy, no es que no me guste que me pases el bronceador en la espalda, ¿me entendés? O sea, no es de malagradecido tampoco. El tema es que si vos me pasás el bronceador por la espalda, me lo pasás con el manubrio, ¿entendés? Entonces, claro, me rayás toda la espalda. Después me parece que me hubiera arañado un gato, ¿entendés? Entonces, no tenés mano para eso. Pero bueno, querida Jessica, no permitamos que estas pequeñas discusiones nos se arruinen este hermoso verano que estamos pasando juntos, ¿eh? Compras, playa, camping, ¿qué más se le puede pedir a la vida, eh? ¿Qué más? ¡Arranca, súbete a mi moto! ¿Le gusta el camping? Súbete a mi moto, nunca has conocido una moto. Qué calor, en la discoteca, qué calor. Llega para la muñeca, por favor. En la discoteca. Ah, bueno. Carlos, un gusto. Todo bien, encantado. Carlos Rafael Villanueva, un placer. ¿Cómo va? ¿Todo bien? Tenemos viento cruzado. 0-1. 0-2. Me agarraste frío, ¿sabes? Oh, cuidado con el efecto, ¿sabes? Sos pan comido, ya calenté, ¿cómo vamos? 3-2, 3-2 el favorito. Ya se cruzado. ¡Oh! Listo. No tengo más nada para enseñarte, discúlpame. Voy a dejar inaugurado a partir de este momento una sección en el Camping de las Cañas que se llama Camping Pong, que es un ping-pong de preguntas y respuestas acerca de camping. Está bien puesto el nombre, no me digas que no. Está bien. El Camping Pong. Sí. ¿Carpa individual o colectiva? Individual. Ah, egoísta. Muy bien. ¿Playa o piscina? Playa. Piscina. Mirá, se cortó sola la doña. ¿Asado de tira o pulpón? Pulpón. Asa de tira. De tira. ¿Cumbia o rock? Cumbia. Ambas. No, ambas no. Uno no puede votar a uno y al otro. La cumbia, entonces. Cumbia, perfecto. Morcilla, ¿dulce o salada? Dulce. Salada. Salado. Dejamos inaugurada esta sección, el Camping Pong, y nos metemos en el Camping de las Cañas, gato. Seguimos con esto. Tirarirari, tirarirari, tirarirari. Los huesitos para el perro. Veo que anduviste recorriendo, pero poco llante. Acá tenés, mirá, te acordamos, vamos. Eso está dorado, eso está Sí, punto sí. caramelo, pero está para agarrarlo con la mano y zaparle así a los perros nomás. Te íbamos a dejar eso, pero bueno, el blanquito está esperando ya que el perro de nosotros. Y... ¿Dónde quedó el blanquito? El blanquito queda allá en casa del casero. La dejamos allá, el blanquito Fresquito del está, casero, tiene una sí. sombra, todo bien, bien. Sí, ahora La no. brava como- Sí, ahora, no, pero ahora conseguimos, está todo cagado, miau, ¿viste? Tenemos que limpiar, pero no pasa nada. Ah, es lo que Ay, tiene, y bueno. sí. Jodete por no traerlo. Si lo hubiera traído a Blanquito, Blanquito andaría por acá correteando feliz, El costo comiendo huesitos y no te haría. Eso es a modo de represalia. Yo te haría lo mismo, hermano. Todo un tema, Es todo un tema. Lo único que me consuela de todo esto, sinceramente, lo único que me consuela es que cuando te vi ahí venir, que dijiste, me voy a sacar una foto con aquel que está sentado. Sí. Déjamelo pensar, a ver, pero capaz que sí me saco una foto con vos. Humildemente, Como ¿no? petizo, compadrito. ¿No? Qué increíble. Pelado. Presentame la familia. Inés, una amiga, ¿Sí? Morena, la hija. Fanny, mi señora, la más linda del mundo. Como tú ves. Bien, titán. Vamos arriba. Vamos arriba. Vení, Fanny, como son pareja, le quiero hacer un... Vamos a entrar en zona de camping pong. ¿Termina el divorcio o no termina el divorcio? No, porque es por motivo de camping. O sea, no hay problema. O sea, no son preguntas personales de arriba o abajo, ponele. No, eso no. ¿Playa o piscina? Piscina. Playa. ¿Cumbia o rock? Cumbia. Ahí estamos de acuerdo. Ustedes dos. Doy uno. ¿Camping con amigos o en pareja? Con amigos. Ah, muy bien, se llevan muy bien. ¿Asado de tira o pulpón? Asado de tira. Pulpón. Y bueno, está bien, un detalle ahí. Para comer no nos peleamos ni tenemos que compartir Sin duda. las porciones. ¿Carpa individual o colectiva? Colectiva. ¿Te gusta la fiesta? Sí. No. Y a vos Individual. también, petizo. Individual. Mano a mano y por la ficha. ¿Cena romántica o asado con amigos? Ya llevamos 15 años. Yo asado con amigos. Con amigos, sí, sin duda. Sin duda. Romántico ya está. Ya está. Sí. Romántico ya está. Igual después del asado con amigos nos metemos en la carpa colectiva y sí. Bebé, yo soy adicto a tu piel, siempre vuelvo a caer, aunque quiera romper.
sospecho de ti que me hace mal, yo a veces me hace bien. Qué divino, consola PlayStation, sombra, toldo, una carpa monumental. Che, qué lindo campamento, ¿no? Hay que disfrutar un poco. No, está muy bien. O sea, eso vinimos, tampoco vamos a venir a sufrir. Pero ustedes están disfrutando mucho, por lo que veo. Sí, nos vinimos cómodos. ¿No? Comodines, consola PlayStation, hay guitarra, ¿qué más? Y la carpa es tipo carpa de circo, colectiva. Claro. Y hay lugar para mucha gente ahí. Sí, sí, Si sí. esa carpa hablara. Esto es el circo que tenemos y aquel es chingadero. Y aquel es chingadero. Es chingaderito. Y ahí va. Y ahí va. Lo que te parezca a vos. Lo dejo a tu criterio. Ahora, hay que sacar hora, digamos, uno viene y reserva, digamos, mañana el chingadero mañana a las 4 de la mañana lo quiero yo. El chingadero es por orden de llegada, ¿no? Ah, es por dónde llega. Claro. Si tuviera que elegir el circo o el chingadero. Chingadero. Siempre. Siempre. Lo firmo en cualquier lado. Para que había que abrirle al amigo porque tiene la tranca para gurí y no podía ni salir. ¿Cómo te va, amigo? Todo bien. Todo bien, por suerte, muy bien. Venía llenito el Corsita, ¿no? Veníamos a full. Ah, bueno. Gordo, vení para acá, hermano, que me dejas solo. Aguanta ese Corsa, ¿cómo le va, amigo? Buenas tardes. ¿Todo bien? ¿Cómo anda? Agotadas tengo para el Corsa, ¿no? Usted que es el que Parate. conducía. No, viene. No entraba Siempre más al top, nadie, ni un siempre al top. alfiler. Perdón. ¿Usted ve lo mismo que yo? Sí, ¿viste? ¿Usted está viendo lo mismo? ¿No? ¿Vos estás viendo lo mismo que Un yo? imán, sí, Esto tiene. es antinatural. Mirá eso vos. Impresionante. ¿Vos ya le hicimos plata a eso o todavía no? No, todavía no. ¿Hay que hacerle? Hay que hacerlo. ¿Algún circo Sí. que venga? ¿Ya le presentamos al gurí? Sí, más vale. Si sostiene el No, celular no, así, nos metemos por ahí. en cualquier momento lo mueve con la... Ojo. ¿Usted lo hacía de chico también? ¿Lo heredó del padre? Digamos, Capaz que sí, ¿no? ¿A usted De que la se padre pegaba a al la pecho? madre. ¿Usted que se pegaba al pecho cuando era chico? ¿Se pegaba algo? Mi fantasía contigo, susurrando el oído, te comienzas a calentar. ¿Qué tal? ¿Cómo le va, patrón? Muy bien, por suerte, muy bien. ¿Cómo le va? ¿Todo bien? Ahora que acá esto es un palacio. Esto es un palacio, gato. Mirá lo que es esto. Esto es una ciudad. Mirá lo que es este cementerio de zapato acá. ¿Cómo le va, amigo? Bien. Perdón, ¿usted es el chef o asistente del chef? Asistente. Asistente del chef. Hay lote vieja por ahí que tienen que meter mano uno. Si no es brava, ¿viste? Para el tuquito, esto es para el tuquito. Un estofadito con carne entera y carne picada. Rico, un estofadito bien. Choricito. hechito, ¿no? Papita, Otro. boñatito. Carne, chorizo. todo. Carne, chololo, cuidado con el cuchillo. Me iba corriendo al tipo y me bajé. No. No seas malo. Pero una pasadita nomás. No, solo. Una rebanada. Solo. ¿Cómo te crees que yo tengo para regalar? Tranquilo. No, está justo. Estamos ahí, lo necesario. ¿De vez en cuando juega faltando no? La chef, aquí, ¿cómo le va? Bien, ¿y vos? Muy bien, por suerte, muy bien. Igual estamos con el... Sí, está Está el tuquito acá, mira esto, lo que es. vos. No No, vayas a tranquila. voltear la olla que nos dejas sin comer. Tranquila, no pasa nada. Bajale un poquito el fuego, Allá ¿sabes? está la cocinera, lo que pasa es que se escondió. Pero ¿y vos qué, No, yo estoy ¿Vos qué pito ayudando. tocas? No, yo aquel. Vos preguntás. No, sí, yo pregunté, pero no era eso lo que estaba... Bueno, está. ¿Cada cuánto más o menos? Día por medio. Ah, bueno, Y eso te que está felicito. jubilado. Te felicito, Está debe ser por eso. jubilado, Porque claro. yo que laburo todos los días le veo una vez por mes. Está loca la comadre. Ven, amigo, un segundo que estamos haciendo un ping-pong de campamento. ¿Playa o piscina? Allá, ¿Camping? ¿Con amigos o con pareja? con amigos. Con amigos, muy bien, muy bien. Con amigos. ¿En pareja con amigos o con amigos? No, con amigos. Sin bodio. No dijo sin vos, pero prácticamente. ¿Cena romántica o boliche? La cena. Cena también. Ah, pero medio como por descarte, digamos. Pero si al boliche ya fue. Ah, boliche. ¿Cuánto hace que dejaste el boliche? Hace tiempo. ¿Hace tiempo ya? Sí. ¿Carpa individual o compartida? Individual. Individual en pareja. Sí. O cada uno con su... Quinta pata al perro, ¿no? Qué loco. Si no